Némko langgela, ommangko ojon sugela, jodi odok dik aya mílo, odok dik dujon suya mílo, aji enika maiki mane kunu dine alot okai hori nohole ennam honko nokoloto apuni channel-লৈকে মোক বিশেষ অনুৰোধ। Odokké réngama Bongalmari TMPK president émna bí ngom phone na kangkanopé luposudagai. Odokké Bongalmari dokké sin ngoluké aí taniyé dung plus ngokké subscriber ajoné dung. Nolu ngok video sém silo kala dumílo, nolu bík alídém tatkílangka. Arorupé noluké dok onggoton dok president dok alíngéné alímané. Édém nolu kala dumílo kangkanopé comment box dolo bilangka. Odokké nolu sé alí sém tatla tatkin dumílo, bíkké amin okkoji, bí okkoji, okkom idan okkom iman, édé aro agom appídém nolu kangkanopé comment bilang. Odokké sé okko doying émna miyémílo, réngam nolum mélok longé do kangkanopé lubitagai. Pulondoi Ngate Kutum Kalang Kogen Kutum bíro bínyéké doyingé bajarungkoi supak controversy start ladung. Odokké ngok channel so nolu A to Z agomém payé, bínyéké sé case dok bikoye, supak né dokké galti dangné, milbo dokké galti dangné, édé appíng agomém nolum léngkan biyé aro lubiyé émna ngo lulatung réngama, édémíng A to Z silo. Bím luposunam dém ngolu léngkan poyé, odokké ngolu aku Kutum bíromé kangkanopé luposutakku, okkoji okkomaji, édém sin next video do nolu kabigiku. Sokapé réngama. Babul Medok YouTube channel sokké appíng kumríksudung, sodiya tokké dubori bodung gelang video kana takam réngama. Odokké silok video sém start omarapé anu viewers kídé please like, comment, share and subscribe nam do mikpan sio kangol video sém start bomlaopé. Odokké réngam nolu video sém agotop kamang odapé nolum kangkanopé ludung. Nolu jatapé comment yoka, kapilané sé airupé serious pénam agom pidung silok video sé. Nolu kangkanopé skip mapé agom appídém tatlang. Ngok sémpépak bík agom lunam kídídém tatdak je bí apongém tínggela ba okai kapé gela mane agom dém lutaknampé tatdak ngo. Actually bíkké alídé édémpé dibo pare. Édém ngo kinmang kintu ngoluké taniyé dung expert né je chakkai ké madam tatgela, tatkindak je tínggela lutakné, tímapé lutakné, aru kandangné, misa kandangné, toku topakla agom lunam kídídém tatla, kapé tatdan édém nolu appídém kangkanopé video sém skip mapé kanggela nolu comment box dongom lubilangka, odokké nolu deri mapé sé record sém kangkanopé tatpotoka. Madung baru ngo actually তেখেতে ngo লগতো চিনাকি নহ'ল বাৰু। চিনাকি তোমাৰ কিন্তু পটকখিনি আপোনাক হেৰি কি কয় ফোনটো অনলাইনত হয়। অনলাইনত লৈছো না। Ngo বাৰু, আপুনি বাবুল মাং নেকি? Bíng luto. আচ্ছা। তাই এটা কথা, মই ৰঙাবাৰী আঞ্চলিকৰ MMK president ক'লো হা। তোমাৰ এতিয়া বঙালমাৰী যিটো আঞ্চলিক হিচাপ বা এতিয়া পুনৰ্জন্ম হিচাপ ngo agom ko lubi moidu na। যিটো আপোনাৰ ভিডিঅ' এটা আপলোড কৰিছে, আপুনি ভিডিঅ' এটা দিছে, এই। তেখেতৰ নাম হেৰি যিটো বঙালমাৰী, ধেমাজি বঙালমাৰীৰ পৰা হয়। সম্পূৰ্ণ বাৰু আপোনাৰ ভিডিঅ'টো চোৱা হৈ গ'ল। যিটো ভিডিঅ' মালিক নাম কোৱা দেই। Baru bíkké amin Pulondoi Ngatei. Kutum, Kutum. Kutum. Bini কথাটো, যিটো এবছৰ পাৰ হৈ গৈছে আৰু তাতে। 1 বছৰ, no kai, no record বাৰু দেই। মই আপোনাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছো, ফোন ৰেকৰ্ড, মই মিছা মাতো, আপুনি ফোনটো ৰেকৰ্ড কৰক দেই। মই বঙালমাৰী আঞ্চলিক MMK president হিচাপে আপোনাক অৱগত কৰিছো। যিটো আমি সঠিক তথ্য পাইছো, যেতিয়া আপোনাৰ ভিডিঅ'টো পোৱাৰ লগে লগে আমি গ'লো, যিটো মাকৰ বাপেকলৈ গ'লো, তেতিয়া মাক বাপেকে ক'লে, আজি এবছৰ পাৰ হৈ গৈছে আৰু মিলবলৰ লগত কোনো যোগাযোগ কামা। Somporko kama. Kintu lastot goi, no katikon lok no baira mo lubi kan émna ngo number dém taukan phone dém na. Odo bí kole, মোৰ আজি 1 বছৰ হৈ গ'ল, 1 বছৰ পাৰ হৈ থাকিব। Ngo phone ani gum, oke, milbong abo kusin bukai. Milbong abo dém, bulu attayo, ope poriyal dungka sunda, kintu neom anik dung, neom anik lebi le tuna. Itu tatkul gídak do, édém to হেৰি, ngo question কৰাৰ পাছত answer দিছে। Neom anik dung, kisil loi. Bí, o bau bí sin kai opane. O bí, ando ager ger ta. Bí bau bí, agot do riksa do ta, aji tai ko riksa kato ko mana, tele nerda kai. Aji tele kato ko ma, kintu lastot goi mane, tao to ager ger go ko bilang na, boka mistri bidak, jogali bidak, tina hoise aru. যিখিনি কথাটো সুধিলো, তেতিয়াহ'লে, ngo babu, হেৰি, aji ka kaiya, babu ya, aji ngo inche, ponang ani sok légapé, ni turnam légapé, ni génam bomnam légapé. Ngo bair kolo ager ko ger ko gídu, ngo anna bon tatugela, ngo ope poriyal tatugela, berang tatugela, genne, rok, jitu video ko viral la dung, édé apunar, এই যে kai ngo Nipan Chukupu পৰা যায়, édé আপোনাৰ বাবুল মাদক বুলি কৈছিলে দেই। Bí YouTube channel do ngo édé news dém viral nam, okai ko video ko padu. Émna agon ko lukang dei. Ngoluk sida sidi de kaiya, ngolu misa langku aru se aji jati songothon korilu, kintu জাতিৰ কাৰণে কৰোঁ, হা। মোৰ উদ্দ édém আপোনাৰ যদি ৰিয়েল ভাৱে আমি কৰোঁ, বা sekke bhul kam bhul na, Saudi Arab ko, হা। তেখেতে তাই ক'লে, বাবৈয়া বা কাইয়া, এটা কথা, মোৰ ছোৱালীজনীৰ কাৰণে মই গৈছো, ল'ৰাটোৰ কাৰণে গৈছো, ngo milbong aji na nui na phone নকৰে, aji ngo matayo ka ক'ব নোৱাৰো। গতিকে এই ল'ৰা ছোৱালী ngo se oma তিনিজন sok ngo mata sukul ngo o babu sin ngolota। গতিকে ngo o babu sin okosin kamang। গতিকে মই আজি হয়তো চেন্নাই amoso, Bengaluru amoso, ager ger kol gíne। কিন্তু তাতো সুধি লৈ আহিছে, ngoluk koso বঙালমাৰী আঞ্চলিকৰ তেখেতে গামো হয়, বঙালমাৰী সমষ্টিৰ গাঁওবুঢ়াও হয়। হয়। তেখেতক সুধি আহিছে বুলি কৈছে। হা, মই কিন্তু ইমান মাক বাপেকৰ কথাটো মই ইমান গুৰুত্ব দিয়া নাছিলো। যেতিয়া গান যে হ'ল আৰু আগত লুকাং। গান যে ক'লে, হয়, তাই যোৱা সময়ত মোক lupa suge gída. Kapidang tune, ngo omang anyo sok légapé, ngo mato sukul gída, গতিকেলৈ, ngo ito sukul gída, গতিকেলৈ। এই আপোনালোকে চাব পাৰে, আপোনাৰ কি কয়, আপোনাৰ কোন ইউটিউবত দিছে জানো, মই এতিয়ালৈকে হেৰি, নিৰঞ্জন কুলি ইউটিউবত, আপোনালোকে চাব ভিডিঅ'টোত। Omang anyo YouTube, aji ngo bí mata sukul gídung, ba ngoluk ainam légapé, makol gíne, dokol gíne, édémpé ngoluk bomnam légapé, ba ainam légapé, na video এটা মই ৰাতিপুৱা দেখিলো। Odok légapé ngo, aye no, émpé, ngo itu apuni no ilu limang video dé mai. Ba ilu limang. আপুনি এই ভিডিঅ'খিনি ngok ফালৰ পৰা, কিন্তু চালি জাৰি gel video inamtu ভাল, আৰু চালি জাri gel agon dém, ngo video kite miye mule kaino bompe gumana, সম্পূৰ্ণ যিখিনি কাহিনী dém ai, gel video কৰাটো বেছি ভাল émna nokkolokko ngokko অৱগত। Odokké video tuntu আপুনি কৰিবই লাগিব। কিয় আমাৰ মিচিং সমাজৰ কাৰণে আপুনি যিটো এটা কষ্ট কৰিছে, এই আপুনি কৰিব লাগিব। Ngokké baru doyidém sin nom lubisuyen na. Agot dokké bo sé jamala sé bulukké dok ngo anbektang da, agot do sin bunyik loi mane video ko mokabo. Je podé ludagai buluk ané abu rang ané abu ngom bilima. Édém édém pidak, odokké lesi pasi dang na bidak, odokké buari ekjon kolo bí dugbo ménna dungai émdag dé supakké buari dé na. Nokolo édém magap kaku bulu. Magap gíyé kula patoku bong. Émna lula mane édém sin ngo video ko mobika pataku bo amok tamok émna odokké bí punorbar idina call korile. Édém édém pidung, supak ngok yamné dé édémpé dukkang émdak. Ané abu okumolo pé gíyeku émna lusugela, mane gusi gol émna ludagana bí na. Odokké ngo pak যিটো কৈছে, যিটো ইহঁতে কৈছে, আপুনি কৈ দিছে যে এইটোৱে কৈ দিছো বাৰু ngo. Odokké kai doyidém na. Doyidé sémpéna idone. Édé jitu niki supak Chennai bok duné buari dé, 1 bosor agot dokké bo okumí do dunga kunam milo. তেখেত তাই, মই যিটো কৈ কলো, প্ৰথম ইত্যাদি যিটো কথা মই গাঁৱত গম মতে lubidung ni. প্ৰথম তাই ভিডিঅ এটা আপলোড কৰিছিলে বুলি কৈছে। মই নাজানো। কেনেকৈ আইডি মই okaima na, কিন্তু kamang kamang okaima. কিন্তু এটা bí yowoi kolo, যিটো গান dok luna মতে bí yowoi kolo durak dosin এই ভিডিঅ এটা এবাৰ ভাইৰেল হৈ গ'ল বুলি কৈছে। Yowoi, aiko otta kunam yowoi. Yowoi. তাই এদিন édémpé gídak do বা বেংগলোৰ ager gerdak do এনেকে অপপ্ৰচাৰ কৰি ভিডিঅ' আপলোড কৰি দিব বুলি কৈছে। কিন্তু মই তাইৰ লগত সুধিলো, yowoi লগত সুধিলো, এইখিনি কিমান সত্য, কিমান অসত্য, মই kaoka, তেতিয়া মোক ngo, গতিকে কোনো দিন এইটো হেৰি নহয়। Odokké mirbodém, odokké sin gíríksugé kula, 1 মাহ 2 মাহ ko, bulu dubuge, gíta bosuka kunna ludak de. আমি নাজানো। এটা কথা, কিমান সঁচা, কিমান মিছা, মই নাজানো। কিন্তু buluk lunang kopak lubom didung de kaiya. Buluk lunang kopak lubom didung. কিন্তু এটা কথা, মই এইটোৱে প্ৰতিবাদ কৰিব বিচাৰিছো, এইটোৱে মই তেখেতক, সকলক মোক বিশেষ অনুৰোধ, আপোনাক নহয় দে, কাইয়ে। যদি némko langgela, omangko jonsugela, যদি odokdik ayayamílo, odokdik dujon tuyamílo, আজি এনেকুৱা মাইকী মানুহে কোনো দিনে আলত okai, hori নহ'লে নাম গম নক'লেতো আপোনাৰ চেনেললৈকে মোক বিশেষ অনুৰোধ। Ai, যদি némko, omangko kajon, omangko gaikabo, class 1, class 2 do gíton omang bo de, member anyo de. Bilbong auto kamang ako. Itu buluk বক্তব্য, buluk agom nangko ki meduna, buluk class 1, class 2 do gíton omang bo ako. গতিকে নহয়। কিয় আজি net gílímang, আজি net ilimang, আজি চাওক। Bí némkomna abdal yamílo, némkomna ayangko biliyamílo, omangkomna ayangko biliyamílo. আজি মিৰ্বৰং দুয়া কমা। মই তেখেতক কৈছো, আপোনাক কোৱা নাই দেই কাইয়ে। আপোনাক কোৱা নাই, কিন্তু তেখেতক কৈছো। কিয় édémpé idu? আজি চাওক, no Mising omang, Mising dok, কাইয়ে। আজি চাওক, édémpé video, édémpé প্ৰায় কেছটো পায়, আপোনালোকে পায়। আমি জাতীয় সংগঠন হিচাপে আমি পাওঁ। গতিকে এইটো কৰিব নালাগে। যদি omangko, némko latumílo, যদি omangko kajonsutumílo, ধুনীয়াকে ঘৰখন চলাই থাকো, ধুনীয়াকে, যদি অলপ দিন আহি, আপোনালোকৰ নিউজ চেনেল আছে, আপোনালোকৰ ইউটিউবাৰ আছে বা okai social media আছে, আজি পৰা ngok édémpé কাহিনী শিকাব, গতিকে ngo কোনো দিনে accept নকৰো, লগত বা তাইও কৈছিলে, bímsin ludung, nédémsin ludung de. Bímong luma, mirbong dém duk dam na lukul gimana, nédémsin মই দুখিত দিছো। যদি Ngo Milbo dok logot dulama, Milbo dok logot ngo iman nanasti dise, gotikele ngo bík logot duma ngo aji tarikhoলৈকে, aji porjontoloike ngo aji tarikhor pora ngo bík logot nathaku, bík logot ngo সম্পৰ্ক নাই émna কিছুমান ভিডিঅ' আপোনালোকে ভিডিঅ' বনাবলৈ প্ৰস্তুত দৰকাৰ kamang ba ngolu lukang kamang ai. গতিকে এইটো যেতিয়া এবছৰ যদি হোৱাৰ পাছত যদি, édémpé mépang sudak পাছত, omadém kadak পাছত ভিডিঅ' এটা ওলালে অকণমান বেয়া লাগি যায়। আপোনাৰ হ'লেও বেয়া লাগে, ngo gom, ngo gom ai. Banggi আছে, omadak বেয়া লাগে ai kai. কিন্তু kaya ngo agom sé বাৰু আপোনাৰ কাৰণে ba nom ngo উপযুক্তি ba ngo lugap no lukoi gusumana. কিন্তু ngo nangki যিটো দিনত পোৱাটো কৈছো kaya ngoluk আপোনালোকে জনা শুনা মানুহ ai, ngolu পেলাই জনা শুনা মানুহ, গতিকে আপুনি ইয়াতে এটা কৰি চাওক। মইতো আপোনালৈ ঠেলি দিছো আৰু কথাখিনি। না, ঠিকে আছে বাৰু। Jodi bínyi 1 bosor kopé mépang mínsula dungakumílo milo do okkominapé ngom jodi okkominapé lolíkla video ko momokan baru. Édém bím ngo supak tatpo pai gon doidém. Ngomtu doidém kinmangan na. Bí এনেকে কৈছিলে যে, mane dujon tul dungaku boy, odokké ané abu okum bok gípoikum gela pang mane, démpé mane dukpakang baire pé na এনেকুৱা কথা কৈছিলে mane bí. Odokké réngama, sé kaiké agom lunam sém tadla, ngo video dém lapaksin biyakui. Odokké kaiké punnam karon dé ngom luposonam karon dé sém mopai je video dém ngok channel sokké delete bikup lage, odoi sé jamala asé khotom yebomna méla bí agom dém lutakai. Émpigela ngoluké Kuli kaiké, Niranjan Kuli kaiké video dém monam dém ngolu kala, kanggela. Agom dém soggong kolok kolo élu tomang édémpila sé video kídí sém ngo supak delete polamai. Appí dém A to Z ngolu supak kinpo pai je kangkanopé kinpo pai doi dé okkon, asol original doi dé okkon. Né dokké galti dune, Milbo dokké galti dune. Sékké galti dun, bí punishment ém paparuye supak. Émdokulo réngama. Next video lomdan na nolu kabegye. Nolu séko séko sé case soklo supak important pé méla duji bulu lomna channel sém subscribe la latoka, odokké bell icon dém sin on nangka, kapilané ngok video dém upload danna noluké dopé, ngok video dé déngala nolu agotpé kala dopé. Odokké réngama silok video sém sokong kong ulla, poila kon video dé rukse kubo, bye bye. Tata.